Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Komrat rayonun personal asistentlerin soţial bölümün öndercisi hem dä psiholog, bu Evgeniya Petrovna Kısa. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz, büün katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Hem dä ikinci musaafirimiz bu Komrat rayonunun supervizorı Valentina Nikolaevna Marin. Zaman hayır olsun sizä, Valentina Nikolaevna, hem dä çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, bakmadınız sizin grafiinizä, geldiniz, katılêrsınız büünkü bizim programamıza. Saa olun, buyur ettiniz. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä paalı musaafirlär, büünkü kolvermemizdä laf gidecek soţial bölümün uzmannarın çalışmaları için. Nicä bileriz, her yıl sentäbrinin 8-indä kendi zanaat yortularını bakêrlar yaşayannarın soţial korumasında sferasının temsilcileri. Bu üzerä yortulu olay Komrat kasabasının kultura evindä dä geçti, angısında bulundu bizim çeke grupamız. İlktän teklif ederim, siiredelim, nasıl geçti bu yortu, ondan sora ilerledecez konumuzu. Soţial işçileri her gün yardımcı olêrlar maasuz kolaylıklarlan insannara, kim yalnız yaşêêr, kim zor durumda bulunêr, hasta yaşayannara. Avtonomiya öndercileri nişannadılar soţial uzmannarın üüsek uurda çalışmalarını. Сегодня мы с гордостью называем работников социальной сферы героями нашего времени. Ваше терпение, человечность и готовность быть рядом в самые Hudulluklan söleerim, ani soţial işçileri büünkü günnerin kahramannarı. Sizin dayanmanız, yardımınız, destekliiniz olmaa her gün insannarın yanında, bu pek önemni. Halizdän şükürlüyüm o insannara, kim Gagauziya soţial sistemasında temeli koydu, da örnek gençlerä olêr. İnsannar mutlu olsunnar çalışmalarınıza, ko iiliklär sizä dönsünnär. В систему социальной помощи в Гагаузской автономии и щедро делится своим опытом с молодым поколением. Пусть благодарность и признательность людей, которым вы помогаете, всегда возвращается к вам добром и уважением. Вы именно люди, которые помогаете, которые поддерживаете. Siz yardımcı olêrsınız bizim dostlarımızın çoyuna. Siz baalantıyı kuvetlerin hem zor durumda bulunan insannarlan kurêrsınız. Saalık, dayanmak hem sıcaklık sizä. И теми людьми, которым необходима помощь. Терпения вам, здоровья, мудрости, радости и тепла. Soţial uzmannarı ödülleri hem sıcak kutlamakları kablettilär kollegalardan, avtonomiya kuvetlerindän. Каждый из вас не просто специалист, а человек с большим сердцем. Вы делаете Siz diil sade uzmansınız, siz büük kalplän insannarsınız. Yaşamamızı aydınnadêrsınız. Sizin hatırlı çalışmalarınız insannara, çoyu aylelerä destek hem inan verer. Необходимую поддержку и веру в лучшее. Gagauziyada yüzlän soţial uzman çalışêr. Herkezi onnardan bütün can sıcaklıınnan çalışêrlar, nişannêêr musaafirlär. Büünkü günä şükür ederim bu annelik için, angısını bän götürerim Allahın önündä. Söleerim büük saa ol bizim memlekedä, bütün başkana, kim durêr bizim yanımızda, nicä analar gibi, ani korumaa bu uşakları, angılar kalmış zor vakıtta. Söleerim, ani bän yapêrım onu bütün ürektän, sevgiylän, Allahın yardımınnan. Söleerim, ani bizim Gagauziyada olmasın üüsüz uşak, olmasın uşak, angısı aç, angısı bulunêr zor vakıtta. Onun için isteerim tamannamaa bu izmeti ana gibi, ani çok uşaklara olmaa dayak, örnek, hem dä sevgiylän onnarı götürmää bu yaşamada. Sınaşıkım işlemää ihtär insannarlan. Bän çok vakıt baktım yatalak mamumu. Bilerim, nesoy, naşey lääzım onnara, nesoy lafetmää onnara. İnsan geler, dinnenerlär bizdä, lafederlär, ne var zorları söleerlär bizä. Biz sesleeriz, laflan naşey yardım ederiz. В общем, nesoy söleyim, ihtärlar pek şükür ederlär bizä. Ani biz varız. Benim insana olmaa yardımcı. Kim dä gelsin любой soruşlan, savaşêrız çözmää onnarı. Olêr sıra, ani zvonit ederiz управление, taa büük kişilerä, ani o momentlär, ani biz yardımcı olamêêrız. Sevinerim, açan yardımcı olêrım, ani biz lääzımsık onnara. Bir taraftan bana, benim dä canım seviner, açan kimäsä yardımcı olêrım. İ başka taraftan da, açan insan da относиться olêr hep ölä, nicä bän onnara. Gagauziya soţial işçilerini yortuylan kutladı Düz ava türkü hem oyun ansamblisi. İsteerim sölemää çok saa olsun benim kollegam bu käämil süjet için, angısını o dün çıkardı hem dä yazdı. Saygılı siiredicilär hem dä saygılı, paalı bizim musaafirlerimiz, sentyabrın 8-i büün bu yortu, angısı adalı sizä. Sizin zanaatınız pek önemni, pek cuvaplı, pek lääzımnı. Siz, var nasıl sölemää, ani 24 saat yardımcı olêrsınız bizim yaşayannara, yaşlı insannara, kolaylıksız insannara, yapêrsınız iilik, da sanêrım, ani kabledersiniz o iilii geeri dä. Evgeniya Petrovna, siz nicä Komrat rayonun personal asistentlerin soţial bölümün öndercisi, nicä psiholog, söleseniz, ne kadar büünkü gün işleer personal asistentleri hem dä kimä onnar yardım ederlär? Buyurunuz. Bizim Komrat rayonda işleer büünkü gündä 120 kişi. O 120 kişi, angıları yardım ederlär evdä bakmaa kendi uşaklarını, mamularını, osa kiminsä ardına bakêrlar. Slujbada benefiţiarlar, pakımı kişilär, angılarında ilk grupa invalidnosti. Bän isteerim sölemää, ani o diil prosto 120 kişi, o 120 aylä, angısında ev içindä var zorluk. 120 kişi, kim hasta, hem taa 120 kişi, kim bakêr onnarın ardlarına. Bizim slujba çeketti işlemää 2014-cü yıldan. Var diil pakım kişi, kim işleer, var kişilär, kim durêr oçeredtä da isteerlär yardımı. Büünkü gün o 220 kişi. Pakım Komratskiy rayon, bän deerim. Çadır rayonda kendi naçalnik slujbasında hem kendi oçeredi, hem Vulkaneşt rayonda kendi naçalnik slujbasının hem kendi oçeredi. Saa olun. Bän dooru annadıysaydım, 120 kişi, angıları girerlär, aylelär, sizin bölümünüzä, ama 220 kişi sırada durêrlar, ölä mi? Dooru. Valentina Nikolaevna, siz sayılırsınız Komrat rayonunun supervizori. Annasınnar deyni bizim yaşayannar, musaafirlär, supervizor, bu uzman, angısı gözleder Komrat rayonunun soţial uzmannarın işini. Söleseniz, nicä kontrol edersiniz personal asistentlerin hem dä soţial temsilcilerin işini? Annatsanız, nasıl geçer bu proţes? Bizim slujbada soţial asistent o 23 kişidän kurulu. 23 kişinin arasında var taa yaşlı insannar, var taa genç insannar. Katılêrız çok seminarlara, toplanêrız diil sade bizim upravleniyada, ama Kişinöv kasabasına da gideriz, Kagul kasabasına. Besbelli, alıp o bilgileri bu seminarlarda, söleyecez, toplantılarda siz dönüp geeri burayı, bölümünüzä, söleyecez, kullanêrsınız bu bilgileri işinizdä, ölä mi? Hepsi bu kabledilmiş bilgileri biz savaşêrız onnarı praktikada göstermää. Ne kadar önemli katılmaa deyni sizä, söleseniz, bu seminarlara, bu toplantılara? Bän sayêrım, ani hepsi kolegalara önemli katılmaa bu seminarlara. Çünkü herbir seminarın var kendi özü, angısı yardımcı olêr bizim işimizdä. Becermää insannan konuşmaa, becermää kendini tutmaa insan danıştıynan. Çünkü bizä geler türlü kategoriyada insannar, angılarında herbirindä yok dayanmak. Onuştan bizä çok önemli pay almaa seminarlarda. Siz nicä üüredicilär, nicä, söleyecez, terbiedicilär, lääzım herbir insana ayırı yaklaşasınız. Nasıl uyêr sizä bir iş yapmaa deyni, söleseniz? Çünkü dooru sölediniz, ani hertürlü halda bulunan insannar gelerlär sizin bölümünüzä. 10 yılın arasında çok insannan tanıştık, çok insanı bileriz şansora. Diil sade üzdän, ama diagnozlarını da. Onuştan diil sade kategoriya birinci, ikinci, üçüncü ya da uşaklar, angıları prost halda bulunêrlar. Bizä danışêrlar pensionerlär dä, aylelär, angılarında çok uşak ta var. Taa çoyunu biz bileriz. Onnar nicä bizim bir paycazımız, nicä ayledän bir kişi. Onuştan herbirinä biz bu kadar yılın içindä bulduk bir anatarcık deyecez. Bir anatarcık. Valentina Nikolaevna, ölä o soruşum olacek. Söleseniz, sizin bölümünüz, nicä taa ileri söledim, ani pek önemli, pek lääzımnı, pek cuvaplı. Elbetki, insan geler taa zeedä, ne kadar lääzım gelsinnär yardım için, çünkü var problemaları, var zorlukları. Siz kendi sıranızda yok nasıl hepsinä yardımcı olasınız. Ne duyêrsınız, açan biter sizin iş gününüz? Var günnär, açan insan danışêr nesoysa problemalan. Eer biz çözämärsek erindä, iş erindä, biz onnarı doorudêrız başka instanţiyalara, başka upravleniyalara, ya primariya, ya poliklinikaya. İnsanı doorudu bekim başka upravleniyalara, insan annamêêr, onnar gelerlär bizä konsultaţiya için. Biz savaşêrız onnarı ayırmamaa, herbirini doorutmaa dooru yola. Çünkü var insan gelip bütün korkuylan, elindä bir kiyatçaaz, de bän geldim, bilmeerim neylän, nereyi gideyim, yardım edin. Onuştan biz çözeriz diil sade ne o bizä yakın. Biz savaşêrız insanı doorutmaa, eer erindä çözülsün ondan problemalar, kahırlarını azaldêrız. Saa olun. Var nicä, bän söleyecäm, çok sıra olêr ölä, ani geçersin koridorda, durêr insan, yaklaşêrsın, sorêrsın: "Zaman hayır olsun, siz neçin geldiniz, siz naşey isteersiniz?" Of, kızım, kim insan taa yaşta, onnar bizä ölä dä kızlar, kızım, kızlar, te geldim, hiç bilmeerim, ne anı gelmää. Te bendä tölä te, tölä te oldu. Deerim, всё, şindi geçiniz, kollegalarım oturêrlar beşinci kabinettä, deerim, sizä beşinci kabinetä. Açêrım kapuları, deerim kollegalarıma, ani geldi insan, adam, karı, uşak, babu, dädu, studentlär şindi gelerlär, deerim, isteerlär sizi sormaa. Te geldilär kendi kahırlan. Всё, Valentina Nikolaevna kalkêr, sorêr, naşey oldu, annadınız. Te bu, nicä o söledi, var, nicä onnar geldilär hiç diil bizä, hiç diil bizim problemaylan. Da bizlän daje olarsa insan taa çok yıllardan biz kendimiz sunat ederiz, ne anı lääm gitmesin, cabadan insan gitmesin boşuna da. Da çok naşey telefonda yardım ederiz, neylän var nicä bulmaa, ne anı lääm gitmää, toçno insan kabletsin orada o yardımı, neçin geldi. Osa geleriz dä çekederiz interneta, şindi pek çok var te. Te o aylä yazıldı, ani onnarda naşeysa oldu. Всё, Valentina deer. Şindi biz bulacez, biz bileriz naşey, ne anda, bir saadın içindä, iki saadın içindä biz şindän bileriz naşey orada oldu, nicä naşey lääzımsa çıkmaa, var bizdä maşina, biz oturêrız, çıkêrız, toplanêrız disţiplinarnıy komissiyaylän dä çıkêrız, annamaa naşey oldu, neylän biz var nicä yardım etmää. Diil ani biz iştä bekleriz, gün geçsin. Bizdä ölä iş, angısına lääzım olasın pek açık üreklän. Açık üreklän. Onun için ani oturmaa da beklemää, açan gelecek insan, islää gelmeyecek, hep islää, ölä olmêêr. Ölä iştä işleerlär pakım o insannar, angısı canına yakın. Yakın. Afedin, Evgeniya Petrovna, halizdän benim dä canıma pek yakın geldi bu söz, ani siz sölediniz, bakmadan ölä, ani siz öndercisiniz, siz çıkêrsınız hayada. Burada şindi söleer sizin psiholog. Nicä olarak sizin söleyeceniz fikiriniz, siz görersiniz insannarı, siz duyarsınız insannarı, siz yaklaşêrsınız, siz sorêrsınız, siz doorudêrsınız. Bu pek çok eder. Söleseniz, ne kadar lääzımnı bu koşullar Komrat rayonunun yaşayannarı için, angılarını verer sizin bölümünüz? İnsan bekleer, biz bilä, herzaman sizdän nesoysa yardım. Bakmadan ona, ani siz hepsinä yardım edämeersiniz. Çünkü diil sizin bölümünüz dipsiz, ölä deyecez, ölä mi? Ölä. Bän isteerim sölemää, ani herbir kabinet bizim etajda kapuları açêrlar insan pakım o zaman, açan onnarda naşeysa oldu. Diil o zaman, açan onnarda hepsi islää, da onnar geldilär bizä prosto görmää bizi. Onnar gelerlär da isteerlär yardım. Var ölä situaţiyalar, açan biz pek isteeriz yardım etmää. No var zakon. Kanon. Kanon. Kanonnar, angıları biz onnarı yok nicä geçmää. Büün hepsi geçer kompyuterdän. Programalarda, angıları sän yok nicä deyäsin, ani bän büün isteerim yardım etmää o kişiyä, bän yardım edecäm. Sabaa bän istämeyecäm, bän yardım etmeyecäm. Ölä geçmeer. Var kanonnar, biz обязан geçmää onnarın степень, etaplarını. Etaplarını, onnarın uuruna elbetki. Taa sık gelerlär kışın, açan pek zor. Kışın ölä olêr, ani bizim pensionerlar çoyu yok nasıl ödesinnär kommunal uslugaları. Harçları, çünkü kışın lääzım ısınmaa da, elbetki. Da, da. Da te o zaman bizdä olêr taa çok problema. Problema. Pek çok kişi, o diil prosto kişi, angıları geldi, naşeysa söledi da çıktı. İnsan çekeder aalamaa. Çekeder annatmaa derindän. Derindän. Biz söleeriz, ani islää oturunuz, annadınız. O var nicä 5 minut annatsın, o var nicä annatsın 20 minut. Ancak saatlan. Saatlan. Aalêêrlar, yavaş olêrlar. Biz bakêrız situaţiyayı, bakêrız, nicä var nicä yardım etmää. Kanona karşı gitmeyäsiniz. Da. Da siz nicä psiholog olarak, siz lääzım sesleyäsiniz bütündän, ne insan annadacek sizä. Ölä olêr, te nicä söledi kollegam Valentina, ani bizi üürederlär. Bän nicä psiholog bilerim, ani insan açan geldi, onu lääzım seslemää. Bekim ona yok zeedä kimä gitmää, annatmaa, neylän o geldi. Bizdä ölä dä şindi diil o kadar islää yaşamak. Ani çoyu deerlär, diil manadasınız, bana ölä dä, bendä var kendi problemalarım, bän istämeerim sizi seslemää. Diil bu iştä. İnsan geldi, sän lääzım sesleyäsin. Bekim ona zeedä yok kim onu işitsin. Bekim o zeedä yok kim направить, doorutsun onu, neanı lääzım, nicä lääzım. Bekim makar bir laf işitsin o insan, angı geldi, поддержка lafı, bir sıcak laf. Bir sıcak laf, da ona olacek taa ilin. Siz dooru söleersiniz. Afedin, ani kestim lafınızı, çünkü deerlär, bir laf açan söleersin insana, açan pek zor, o var nasıl o insana yardım etsin. Ama bir laf, angısını söleersin kötü durumda, o laf var nicä adamı öldürsün. Sizin maasuz işiniz baalı bununnan. Siz dä söleyeceniz, ani kendi işiniz var, ama siz brakêrsınız işinizi bir tarafta, da siz lääzım mutlaka sesleyäsiniz o insanı, onun problemalarını. Başka soruş, ani nicä siz yardım edeceniz. Bekim sizin bölümünüz yardım edäbilecek ona, a bekim onu lääzım yollandırasınız başka bölümnerä, başka bakannıklara. Elbetki, bu iş diil kolay. Bän sizi pek islää annêêrım, çünkü her gün siz karşı gelersiniz, her gün. Hep problemalarlan, problemalarlan, problemalarlan. Da açan yardım edämeersiniz bitkiyä dä o insannara, sanêrım, ani raatlanmêêrsınız evdä dä. Çünkü siz dä, biz dä, hepsimiz diri insanız. Da büün bizdä bu kadar islää, bekim deyecez. Ama sabaa biz bilmeeriz, ne bizi bekleer. Nicä o insannarı da. Biz dä var nasıl olalım onnarın erindä. Valentina Nikolaevna, söleseniz, ne soy en sık zorluklarlan karşı geler sizin işçilär kendi, söleyecez, işlerindä? Taa sık kolegalar danışêrlar. Bizim var kendi grupamız, neredä baalıyız hepsi 23 asistent Komrat dolayın. Olêr ölä, ani bizim programalar taa çok Kişinövdan, diil erindän. Onuştan hepsicii rumın dilindä. Bizä biraz olêr zor çözmää bu dili. Biz toplanıp, hepsimiz savaşêrız çözmää, çevirmää annayan bir dilä. Çünkü bizim işimizdä lääzım kullanmaa dooru kanonnarı, karşı gitmemää kanonnara. Bizi herbir programada kontrol ederlär. Biz yok nasıl kendi başımıza bir şey yapalım. Kanuna karşı yok nasıl deyecez, gidärsiniz. Nicä dä bir dä bakannıkta, bir dä bölümdä kimsey diil lääzım gitsin. Çalışan kanuna görä, ozaman işin dä senin gidecek nicä lääzım, sän dä olacan raat-raat deyecez. Ama insannara pek zor geler annatmaa, açan insan geldi kendi zorunnan. Onnar deerlär, siz bakmayınız soruna. Yok nicä bakmamaa. Biz koyêrız sora kendi podpislerini. Biz annêêrız, ani olêr proverkalar, olêr. Sän yok nicä büün kapasın gözlerini bu kanuna da, islää bän sizä, sabaa gelecek taa bir insan, taa bir insan, var kanon, biz gideriz onun, Onuştan da onnar kuruldular, bu kanonnar. Angılarına görä biz dä çalışêrız büünkü günnär. Onnar hererdä lääzım, hererdä lääzım bakılsınnar. Da sade bölencä, taa ileri söledim, biz var nicä raat-raat işlemää. İşlemää. İnsannarı kimersä annadamêêrsınız. Dooru söleersiniz siz. Çünkü insanda o kadar büük kahır hem dä problema, ani o sade sizdä görer bu problemanın çözülmesini. O başka bir şey kafasına almêêr. Te yardım edin bana, bän gitmeyecäm, taa yardım etmeyecäm bana. Ama açan söleersin kanonnar için, yok nicä etiştiräsin insannarın fikirinä. O kadar uura, o kadar uura ekonomikamız düştü. Ani bizim bu yaşlı insannar, pensionerlär, kolaylıksız insannar, uşaklar da aralarında var, invalid türlü-türlü, onnara büünkü günnär en zor. Da mutlaka, diil sade sizin bölümünüz, ama maasuz herbir Gagauziyanın yaşayannarı, herbir Moldova devletinin yaşayannarı lääzım yardım etsin, geçmemää bu insannardan bir tarafta, bakmamaa onnara aykırı, ama kolayına görä yardım etmää, açmaa kapuyu. Bekim komuşu, bekim bir sokak ötää yaşêêr. Aç kapuyu, sor, ne lääzım sizä büünkü gün? Bekim kaldı yalnızlıkta. Bekim ona büünkü gün en zor, ani yok kim versin bir filcan su içsin, yok bir parça ekmää. Biz lääzım olmaa açık göz. Hepsimiz barabar. Da sade bölä biz yardım edäbilecez bu insannara. Taa bir şey söleyecäm. Zerä diil belli, ne bekleer herbirimizi, bizi. Biz ölä dä söleeriz aramızda, iştä, ani lääzım lafetmää ölä, nicä sän isteersin lafetsinnär mamuylan. Her kerä koyêrız kendi analarımızı yerinä. Te olaydı o benim anam. Bän isteydim, onunnan lafetsinnär islää. Gözäl, yavaş, baarmasınnar. Gelerlär her problemalarını, gelerlär öfkeli, gelerlär taa yavaş, ama onnar gelerlär ölä. Sän iştä, onnar gelmeerlär sana evä, istämeerlär sän onu duyurasın. O senin işin, sän o işi ayırdın, da sän lääzım işleyäsin, yardım edäsin. Ama biz dä lääzım koyalım kendimizi onnarın erinä. Açan onnarda toplandı artık o problema, o kahırlar. Bän sanêrım, onnar da diil kolay bu işä giderlär. Onnar da biz belli duyêrlar büük, söleyecez, can acısını. Hem kendilerinä, hem başkaları, angıları bulunêrlar, onnarlan, söleyecez, bir uurda. Ama gelerlär, çünkü bekleerlär bu yardımı. Yaşamak tatlı, bakmadan kaç ta yaşında sän olmayasın. İnsan isteer yaşasın, nicä herzaman, nicä hepsi insan yaşêêr. Ani büünkü günnär, deyecez, olsun bir parça ekmää, büünkü günnär olsun, neredä ısınsın, büünkü günnär olsun bir filcan suyu. İnsan bunu isteer, başka bir şey. İnsannar, angıları geçirdilär çok zorluklardan, kahırlardan, problemalardan, onnar taa cana yakın insannar. İnanınız beni. Onuştan biz lääzım yaklaşmaa onnara mutlaka, yardımcı olmaa, aykırlamamaa. Durêrlar yollarda da, uzaldêrlar ellerini dä. Hertürlü kategoriya var orada da yollarda, ani, deyecez, dilenerlär. Ama var insannar, angılarına alezdän lääzım yardım. Onun için deerim, ani biz söleeriz ölä te, geldi, onnar çekederlär çekişmää, koridorda biz çıkêrız, deerim, çekişmeyiniz, naşta, te bän geldim, te, yavaşçık, bekim sizä su lääzım, bekim, Yaklaşmak. Da, yaklaşmak, всё. Bakêrız, ani durgundu, yavaşlandı, da kızlar, te, problema, pek islää kendimizi duyêrız, açan yardım ederiz. Olêr yardım da, insan gider da biz deeriz, te geldi, te ölä, te, Durumumuz ii olêr. Da. Taa ilin olêr içimizdä. İçimizdä. Çünkü biz yardımcı olduk o insana. Da, da. Biz ölä istärdik yardım etmää, da oldu ölä yardım. Bir laf, taa bir şey söleyecäm. Zor vakıtta var nasıl adamı ilaçlasın. Bir laf var nasıl zor durumda adamı öldürsün. Ölä söleerlär. Evgeniya Petrovna, bizim programamız yaklaşêr sonuna, ama yok nasıl sormayım sizä. Söleseniz, nicä kurulêr üürenmäk proţesi hem dä nesoy asistentlerin kvalifikaţiyası üüseler? Personalnıy asistentlär geçerlär, üürenerlär her yıl. Üürenerlär. O var programa ministerstvodan, da onnar onu geçirerlär. Ama bilersiniz, naşey bän sizä söleyecäm, ani yok nicä, bän üüredim onnarı nicä bakmaa kendi hısımnarı. Bän isteerim sölemää, ani büünkü gündä bizdä, к сожалению, pek çok var uşak, sakat. Sakat uşak, uşak hasta. Da o mamular açan gelerlär bizä, açan gelerlär benim kabinetimä da vererlär dokumentleri. Herbir mamu, herbir eni kişi, angı konêrlar sıraya, это ещё одна боль. Это taa bir acı. Taa bir acı. Bän annêêrım, ani onnara lääm yardım. Bu taraftan. Öbür taraftan bän annêêrım, ani sıra pek büük. Söleerim, döndürmemää onnarı geeri, bän söleerim, ani toplayınız naşey lääm, konunuz o sıraya. Nesoysa umut verersiniz onnara. Da, da, umut, bu çok eder. Elbetki, bölä konulara pek zor yazmaa programaları, nicä bizä, götürücülerä, programaların götürücülerinä, ölä sizä dä. Çünkü karşı gelersin, içindän geçirersin bunnarı. Bu insannar için, sizin bölümünüz için var nicä annatmaa gecä-gündüz bu studiyada. Ama bizim dä var limitimiz programada. Biz dä, Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarı, kutlêêrız sizi bu, deyecez, yortuylan mı, osa günnän mi, nicä demää, pek yortusunu da pek görmeerim, ama çünkü sizin işiniz pek cuvaplı, hem dä ölä kategoriya insannarlan çalışêrsınız. Allah baaşlasın sizä kaavi saalık, usluluk dünnedä, dayanmak. Bu pek çok eder. Hem dä bu işi, bu, söleyecez, zanaatı, angısını ayırmışsınız, Allah yardımcı olsun sizä, bitkiyädän götüräsiniz, nicä götürersiniz büünkü günnerädän. Çok saa olun. Çok saa olun. Ama bizim saygılı siiredicilerä isteerim sölemää, herzaman yaklaşınız biri-birinizä. Maalesef bu insannara, angılarına en zor büünkü günnär. Nicä isteersiniz yaklaşsınnar sizä. Te bölä laflarlan başlayalım büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Komrat rayonunun personal asistentlerin soţial bölümünün öndercisi, HEPO psiholog Evgeniya Petrovna Kısa, çok saa olun, katıldınız. Hem dä ikinci musaafirimiz bu Komrat rayonunun supervizori Valentina Nikolaevna Marin. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.